Nini helper. Khanani saka hinkhe. Tebo swkangno, ano bo sakalaina nango. Nango. Abo ang tang sakalaina. Sakalaina nang bwla ano. Nini bai bai khlainai. Abo ore na khe bangke ni rakha hno. Rwna khe sabo jukti rinya, bo hai kharka. Ano no. Ni lukuni wngwi nai tam sanamo tongo school ni patimung twi. Chwng wngkha chwng o Jontoparani chwng. Chini Dunyong ward. Kaisa helper kaisa songnai bo songwi tongmani. Tei kaisa sekmani abo wngkha to kaisa mairangno tei kaisa sekmani abo to chayano. Chayano kwlaio. Jehetu bono, bono rwnani mangnai. Agi je songnai no? Je songnai. Oh. Abo ta nong naimung. Je bo kwtal ma hwnkhe boini school o thang ta. Nong naimung abo ta no. Gorok chwng tala rok bokhogwi hapor rok hinwi khna kha abo norok khe saida ma. Maya tala bokhokmani ang saimaya. Hwnkhe norok jokhon tabo je agi songnai no rwya hwnkhe norokni tamo no hajaknai nongni je uansukma. Chwng bichar obo ma nainai ta se. A tola to phano khnai ta. Tala phano ma rwnai. Tala phano rwnai khe nang. Mo pai asa tala rwi tonai.